ซึ่งครองราชสมบัติตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1985 ถึงพุทธศักราช 2030 เป็นพระคาถาล้วนจำนวน 271 คาถา จัดเข้าในหนังสือประเภทเชียงใหม่คันถะ คัมภีร์นี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในหมู่ชนชาวล้านนามาแต่โบราณกาล ทั้งพระสงฆ์ สามเณร และชาวบ้าน พากันสวดและฟังอุปปาตสันติ เพื่อกลับความร้ายให้กลายเป็นความดี มีคำเล่าว่า สมัยที่ท่านแต่งอุปปาตสันตินั้น ที่เชียงใหม่มีโจรผู้ร้ายและคนอันธพาลชุกชุมผิดปกติ มีเหตุร้ายและสิ่งกระทบกระเทือนอยู่เสมอ พระมหาเถระศีลวังสะ จึงให้พระสงฆ์ สามเณร และประชาชน พากันสวดและฟังอุปปาตสันติ เพื่อสงบเหตุร้ายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเมือง ต่อมาชาวพม่ามีความเลื่อมใส นำคัมภีร์นี้เข้าไปในประเทศพม่า ชาวพม่าทั้งพระสงฆ์และประชาชน นับถือพระคัมภีร์อุปปาตสันติว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก พากันนิยมท่อง นิยมสวด และนิยมฟังกันอย่างกว้างขวาง แพร่หลายไปทั่วประเทศพม่า ในสมัย 500 ปีที่ล่วงแล้ว ในงานพิธีสืบชะตา งานขึ้นบ้านใหม่เป็นต้น อุปปาตสันติคาถานั้น มีเนื้อความเป็นไปเพื่อยังความสงบอันยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้น เพื่อสงบเหตุร้ายทั้งปวง เพื่อป้องกันอมนุษย์และยักษ์ทั้งหลาย เป็นคาถาที่ช่วยให้พ้นจากความตายก่อนกำหนดเวลา เป็นคาถาที่เป็นเครื่องย่ำยีกำลังของข้าศึก สามารถจำเริญชัยชนะแก่พระราชา และนำสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาทั้งปวงให้หมดไป อุปปาตสันติคาถา เป็นบทสวดอย่างพิสดาร ท่านจึงกล่าวพระนามของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ไว้อย่างครบถ้วน ทั้งที่มีมาในอดีต ในปัจจุบัน และจักมีมาในอนาคต รวมตลอดไปจนถึงท่านที่ทรงคุณ ทรงอำนาจ ทรงฤทธิ์ ในทางที่ดีอื่นๆ เช่นเทวดา อินทร์ พรหม ยักษ์ นาค คนธรรพ์ ครุฑ และอสูร เป็นต้น เพื่อขอความเป็นมงคล ความสงบ ความสวัสดี ความไม่มีโรค ชัยชนะ และอายุ รวมทั้งขอให้ท่านคุ้มครองให้พ้นจากเหตุเพศภัยนานับประการ อันจะบังเกิดขึ้นในกาลทุกเมื่อ คัมภีร์อุปปาตสันติ เป็นคัมภีร์ของไทย แต่ต้นฉบับได้จากเมืองไทยไปอยู่เมืองพม่าเสียนาน จนแทบกล่าวได้ว่าคนไทยสมัยหลังๆนี้ ไม่มีใครรู้จัก ไม่เคยได้ยินแม้แต่ชื่อคัมภีร์นี้ แต่บัดนี้เป็นที่โสมนัสยินดียิ่ง ที่เจ้าคุณธรรมคุณาภรณ์ นามเดิมเช้า ทีตปัญโญ เปรียญธรรมเก้าประโยค วัดมหาโพธาราม ปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ ท่านได้ชำระคัมภีร์นี้เป็นภาษาบาลีอักษรไทย เพื่อความสะดวกแก่ผู้อ่านที่ไม่สันทัดภาษาบาลี โดยได้ต้นฉบับภาษาบาลีอักษรพม่า จากท่านพระอาจารย์ภัททันตะ ธรรมานันทะ มหาเถระอัครมหาบัณฑิต แห่งวัดท่ามะโอ จังหวัดลำปาง ต่อมาเจ้าคุณพระราชญาณปรีชา เจ้าคณะเขตดุสิต และคณะสงฆ์วัดราชผาติการาม กรุงเทพมหานคร ได้นำบทสวดอุปปาตสันติคาถา สวดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เนื่องในวโรกาสฉลองกาญจนาภิเษกเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2539 ซึ่งตรงกับวันกองทัพไทย ณ เสนาสนะป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่าน ได้ร่วมกันสวดพระคาถานี้ ถวายเป็นราชสักการบูชา แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้ และเพื่อยังความสุขสงบอันยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดิน เพื่อความสงบระงับจากภัยพิบัติทั้งปวง และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ครอบครัว หมู่คณะ ชาวไทย และชาวโลกทั้งมวล Sarajjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ parittānubhāvo sadā rakkhatu ti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne. Dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette. Bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sududdaso ayaṃ dhammo lokassaṃ jinadesito mahāsantikaro loke sabbasampattidāyako sabbupaddupassamano bhūtayakkhanivāraṇo akālamaccu samano sokarogavināsano paraccakkapamaddano rañño vijayavaḍḍhano sabbānindaharo santo dhammaṃ vakkhāmi buddhato. Vatthuttayassa yo yassa saṃvaṇṇeti guṇuttame tassa tatta sukhārogayasotthi yo hoti sabbadā taṇhaṅkaro mahāvīro sabba sabbalokānukampako vantasaṃsāragamano sabbakāmadhato sadā sabbabhibhū sabbavidhū sabbadevagarūttamo sabbāsavaparikkhiṇo sadā sotthiṃ karotu no. Varalakkhaṇasampanno medhaṅkaro mahāmuni jutindharo mahāsiri suvaṇṇagirisannipo dibbarūpo mahākāyo mahānātho mahabbalo mahākāruṇiko satthā mahāsantiṃ karotu no. Mahāmohadamaṃ hatvā yo nātho saraṇaṃ garo devādevamanussānaṃ lokānañca hitaṃ karo. Byāmappabhābhirucito nikrodhaparimaṇḍalo nikrodhapakkhabhiṃbuddho sadā sotthiṃ karotu no. Asītyāratanuppeto dīpaṅkaro mahāmuni pabhāṇiddhāvatettassa ṭhāne dvādasayojane vassasatasahassanī tatvāno ke vināyako lokālo kataro satthā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītihatthuppeto koṇḍañño nāma nāyako sabbadhammehi asamo sabbapāramitagamo vassasatasahassāni āyutassa mahesino. Mocetu so sabbabhayā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiratanāni ācukkhāto jutindharo maṅgalo nāma sambuddho navuttisahasāyuko chabbaṇṇaraṃsiyo dasasahassalokadhātuyo balantā tassa cāpeti esa sotthiṃ karotu no. Navuttirattanuppeto sumano nāma nāyako kañcanācalasaṅkāso navuttisahassāyuko upeto buddhaguṇehi sabbasattahitesako karotu no. Mahāsantiṃ ārogayañca sukhaṃ sadā asītiratanuppeto saddhisahassa ā Āyuko Revato nāma sambuddho sabbalokūttaro muni. Tassa sarīre nibbattā pabhāmālā anuttarā parantā yojane niccaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Sobhito nāma sambuddho navuttisahassāyuko saṃsārasāgare satte bahū moceti dukkhato. Aṭṭhapaññāsaratanaṃ ajjukkato mahāmuni obhāseti disā sabbā sadā sotthiṃ karotu no. Anomadassī sambuddho tejassi duratikkamo aṭṭhapaññāsaratano obhāsento sadevake. Nibbānapāpako loke vassasatasahassāyukarotu no. Mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ sadā. Padumo nāma sambuddho lokajeṭṭho narāsabho aṭṭhapaññāsaratano ādicco va virocati vassasatasahassāni āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiratano bhedo nārado sabbakammado nirantaraṃ divārattiṃ yojanaṃ bharate pabhānavuttivassasahassanī datvā loke vināyako moceti dukkhato satte sopi sotthiṃ karotu no. Aṭṭhapaññāsaratano padumuttaro mahāmuni tassa pākatikāraṃ sībharanti dvādasayojane vassasatasahassāni datvā loke matandado moceti bandhanā satte sopi pāletu no sadā. Aṭṭhāsītiratanāni ajjukkato mahāmuni sumedho nāma sambuddho navuttisahassāyuko tassa pākatikāraṃ sībharanti yojanaṃ sadā pāletu no sadā. Buddho bhayehi vividhehi ca paññāsaratano bhedo sujāto nāma nāyako hemavanno mahāvīro mahādhammavinodano navuttivassasahassanī āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Asītiratano bhedo piyadass Chetvāna vipassanā saṅgharakkito mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Araññavāsā virato pavaneti samūhato dhammānaṃ pāramī patto uttaro pātu no bhayā. Pubbe puññāni katvāna pubbalokaṃ samārabhi utabhorahataṃ patto sadā sotthiṃ karotu no. Samāpattisamāpanno carabhiñño mahiddhiko sivako buddhajāyanto sadā sotthiṃ karotu no. Sattāriyathano thero dhaniyo dhammasāgaro vantasaṃsāragamano sadā sotthiṃ karotu no. Pañcakkhandhe pariññāya bhāvayitvāna nibbutiṃ patvāna paramaṃ santiṃ bodhiyo pātu no bhayā. Upanissayasampanno ujjayo buddhamāmako lokassa pasutto thero sadā sotthiṃ karotu no. Buddhapasādasampanno pabbajī jinasāsane sañjayo nāma so thero sadā sotthiṃ karotu no. Mārañjayo mahāthero rāmaneyyo mahiddhiko nibbānaninnacitto so sadā sotthiṃ karotu no. Ubho pāpañca puññañca vītivaṭṭho anāsavo vīrathero rahappatto sadā sotthiṃ karotu no. Puṇṇamāsamahāthero paṃsukūladharo yati pubbakiccavidhiṃ katvā mahāsantiṃ karotu no. Pañcajiṇṇo pañcajaho pañcacuttaribhāvano pañcasaṅghāṭiko thero sadā sotthiṃ karotu no. Pubbe rāgaṃ vicārento jinapañciparāyano bheladdasīso vaṃsadharo sadā sotthiṃ karotu no. Paccuppannāni abhayonikanti natthi jīvite ajito so mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vivaṭṭanissaye puññe katvā sambuddhapaṭimā kullathero rahappatto mahāsantiṃ karotu no. Vipassī dhammadāyādo thero nigrodhanāmako nibbānāgamasantiṭṭho sadā santiṃ karotu no. Tisso vijjānuppatto sugandho nāma so rahā sabbapāpaparikkhīṇo sadā sotthiṃ karotu no. Nandiyo saddāsampanno jitakleso mahāthero abhiññāpāramīpatto sadā sotthiṃ karotu no. Kilesā jāpitā yena jitadhammaratena so dhammāraputtavimalo sadā sotthiṃ karotu no. Devalokamanussēsu anubudhavā vibhūtiyo tissathero mahābhūto mahāsantiṃ karotu no. Suvimutto mahānāgo tīhivaṅkehi muttako sumaṅgalo mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Nirakkaro nirāsāso malakīravисodhano vivekābhirato gutto sadā sotthiṃ karotu no. Pavivekamanuppatto Girimanandanāmako, bhāvento kusale dhamme sadā sotthiṃ karotu no. Buddhasāsanamāraddho samiddhibhāvanārato, samiddhiguṇasampanno sadā sotthiṃ karotu no. Ārādhitajino santo Jotiṭṭhero mahārahā, vimutto sabbasaṃsārā sadā sotthiṃ karotu no. Senāsanāni paṇḍāni sevanto jānamārabhijarabhiñño, mahācuṇḍo sadā sotthiṃ karotu no. Channaṭṭhero sahajāto sunando jinasāsanaṃ, yogakhemamanuppadho sadā sotthiṃ karotu no. Meghiyo buddhuppaṭṭhāko jinapaṭiparāyano, micchāvitakkupacchedo sadā sotthiṃ karotu no. Upavāṇo mahāthero mahākāyo mahārahā, mahiddhiko mahātejo sadā sotthiṃ karotu no. Saṅkicco coradamano sabbasaṃyojanakkhayo, pāletu no sabbabhayā sotthayārogayaṃ dadātu no. Paṇṇabhayākaraṇe ceko mettājhānarato yati, sopākopāyasampanno sadā sotthiṃ karotu no. Khettasampattisampatto vaḍḍhamāno va sotthinā, sumano arahā jāto sadā sotthiṃ karotu no. Piyo devamanussānaṃ sānuṭṭhero bahussuto, mettācāyītamokhādī sadā sotthiṃ karotu no. Yo ca pubbe kataṃ pāpaṃ kusalena vidhīyati, aṅgulimālo so thero sadā sotthiṃ karotu no. Vipassanādhurā yepi therā samatthayānikā, khīṇāsavā mahātejā mahātamavinodana, jhānikā jhānikā yepi dhammābhissamayādayo, sabbe sotthiṃ sadā dentu jayamārogyamāyu no. Rattaññūnaṃ bhikkhunīnaṃ Gotamī jinamātucchā, ṭhapitā aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Mahāpaññānamaggaṭṭhā khemā therī tipākatā, sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karotu no. Therī Uppalavanṇā ca iddhimanti namuttama, sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karotu no. Vinayadharīnaṃ aggappattācārā tivissutā, ṭhapitā aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Dhammakkhattikapavarā dhammadinnā dināmikā, ṭhapitā aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Jhāyikānaṃ bhikkhunīnaṃ Nandā therī tināmesā, aggaṭṭhāne ṭhitā ahu sadā sotthiṃ karotu no. Āraddhavīriyānaṃ aggā Sonā therī tināmikā, ṭhapitā tatthaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Dibbacakkhuṭānaṃ aggā Bakulā iti vissutā, visuddhanayanā sāpi sadā sotthiṃ karotu no. Kuṇḍalakesī ekādasī bhikkhunī khippābhiññānamuttama. Ṭhāpitā yeva dānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Therī bhaddakāpilā nikkhuppajātimanussarī. Tāsaṃ yeva bhikkhunīnaṃ aggaṃ sotthiṃ karotu no. Therī tu bhaddakaccānā mahābhiññānamuttama. Jinena sukhadukkhā sā sadā sotthiṃ karotu no. Rukkhacīvaradhārīnaṃ aggaggī sāpi gotamī. Ṭhāpitā aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Siṅghāḷamātā bhikkhunī sattātimuttānamuttama. Karotu no mahāsantiṃ ārogayañca sukhaṃ sadā. Aññā bhikkhuniyo sabbā nānāguṇakarā bahū. Pālentu no sabbabhayā sokarogādisambhavā. Sotāpannādayo sekkhā saddhā paññā sīlādhikā. Bhāgaso kalesadahānā sadā sotthiṃ karotu no. Sumano sumanacalo aravālerapattako. Campeyyo mucalindo ca kambalo bhujagissaro. Kālanāgo mahākālo saṅghapālo mahodaro. Maṇikantho maṇiakkhinandanāgo panandako varuṇo dhataraṭṭho ca kuṅkuvilo palālako. Citranāgo mahāvīro ca byāputto ca vāsukī. Kaṇhāgotamo bhujagindo aggidumasikho tathā cūlodaro ahiccatto nāgā erāpathādayo āsīvisākho ravisāye sabbe nayanāvudhā jaladdhā vā dharaddhā vā pabbateyyā nadī jalā karontu no mahāsotthiṃ āyumārogiyaṃ sadā. Niccammataṇhikā petā ususatticaromakā maṃsapiṇḍādayo petā petā vemānikādayo pālentu no sabbabhayā sadā te sukhino sadā ye pahārā dasamparaparayā suragaṇā ca ye vepacittā suragaṇā candā suragaṇādayo sabbe te mahātejā bhūtayakkhanivāraṇā karontu no mahāsotthiṃ ārogayañca jayaṃ sadā ye yakkha Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabba Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. อานุภาพของอุปปาทสันติ ผู้ใดสวดหรือฟังอุปปาทสันติ อันกล่าวแล้วด้วยประการฉะนี้ บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง จักเจริญด้วยคุณห้าประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณ ความวิบัติย่อมไม่มาแผ้วพาน ย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อ ยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกราย ย่อมชนะข้าศึกทั้งมวล โรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียน ย่อมเจริญด้วยทรัพย์ศฤงคาร ภัยจากมนุษย์ อมนุษย์ และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปปาทสันติ ผู้ที่สวดอุปปาทสันติแล้ว อุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี จะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อ ทวยเทพเทวดาทั้งหลาย ท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลาย จักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคล ด้วยกฤตยานุภาพแห่งพระคาถาอุปปาทสันติ เหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติ มีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้น เหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้า เหตุร้ายอันเกิดจากสุริยุปราคา จันทรุปราคา เหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรม เหตุร้ายทั้งปวง จักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปปาทสันติ ท่านสามารถรับฟังและชมทั้งภาพและเสียง สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ทาง www.ฝายหิน.org www.livebox.me/ฝายหิน และ www.youtube.com พิมพ์คำว่าวัดฝายหิน โทรศัพท์ 053-810-406 และ 053-810-232 หรือส่งข้อความมาที่ SMS 4649333 มือถือทุกระบบ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน พิมพ์คำว่า สมาพันธ์สื่อวิทยุพระพุทธศาสนาอาเซียน แล้วกดที่วัดฝายหิน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 12 เดือนเป็งเลิกเล็งส่องหัน แสงผ่องนวลจันทร์ฟังแสงเจิดจ้า เป็นวันปล่อยผีหนีออกจากป่าช้า ยงนาลาจาท่านขุนนาปล่อยไป ปล่อยเปรตขึ้นเมือบ่หื้อมันเหลือภัย หื้อปิ๊กคืนไปในจองหอง ไปฮับของกินตานจากวงวานปี้น้อง Jātā petā bhāgā dukkhaṃ หุยฮ้องเสียงดังยังแดนต่ำใต้ นรกภูมิไฟสุมเดือดไหม้ วิบากเป็นใบ้กรรมภัยเวรมา